Good evening, everyone. I'd like to take this time to welcome each and every one of you for being here. Uncle Mo, Chone, brother, Tinendamo, William, Sonny, thank you. Thank you for setting up for us, Sonny. And our speaker for the hour, Master Abisai, thank you. As it is stated in Matthew 18:20, for two or more gathered in my name, the Lord will also be with us as well. We also pray for those who are still on their way. We ask for the Lord to guide them here safely and protect them on the roads. Vinaka. Just for the, there's a hymn that's already up on the board there. Can you please all stand and see this hymn, please? Vinaka. If for those who can kneel, please kneel with us for a word of prayer. Loving Father, we thank you, Lord, for bringing us here today, this evening, to come and learn more about you, Lord. Heavenly Father, we pray for those who are still on their way. We ask you for your traveling mercies. Be with each and every one of us that's here tonight. Guide and protect us, Lord, and let us learn more from your word, Lord. We ask for the Holy Spirit to be among us, that we may grasp lessons from this, from your word, Lord. Heavenly Father, we pray for Master Abisai for giving his time here with us to share your word with us, Lord.
Heavenly Father, we also pray for those who are not able to be here, those who may be sick at home, those who are sick spiritually, physically, Lord. We ask you, Lord, for your healing hand upon them. Be with each and every one of them and keep them safe and make them well again, Lord. Thank you, Lord, for bringing us here this evening. Thank you for protecting us. Be with us tonight and always. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. Sambol binak. Binawali. Wabi binawali bini rawan inda. Ya the mine akam. Niko wabi binawali bini kintabaki. Brother binak. Kintabaki muni tala na akam. Mitaka ni bika sabaruta kiminonda nambongin kuwa. Ni na rawan ni bukea na nonda revive tale. Na nonda wabui. Kaindua, if you are getting the same result on what you are doing, and no changes has come about, why bother wasting your time? So now, and then the capital in Dunaka and still getting the same result, getting the same result. Chando rani baka utiwal tuana nonda ngauna sini Dunakandi nerao. Tunoko ya kebaga sabaya change. So we need to revive and reform. Iongo ni sakila na ngauna, sake na ngauna. Na ibola tambu e bandete kenda tigo ningan remendo do boi cerma ya no aseti ke bitu tinga lima ke bitu ka e na dana tamata sadaba warrabi kina tamata sakalunga tana tamata warrabi choba kasa nuite ki choba nga to mana somo na tinga ke turbango e na bakana buri ka usa titu na bati nudwai e na senga bondo ni bakila na kata ni singa se na tonra ni singa bale tana wakana ti sombuti go na bati nudwai ngauna ibu kina ibu balip nan rauna en rokon rokatunga yana no lotu ke te bogi tu na no bosa kabelu te tu kina na alo tamba na baya no rambula o retamata ni kalu samata tu weekend ni lotu eno na ia una kalu. The church is God's property on earth. The church is also God's fortress city for refugees. The church is God's appointed agency for the salvation of men. Na nomu dingdingi e na tumeriko kina kemu itinitini. Na nomu dingdingi e na tumeriko kina kemu itinitini. E tiko na yote tinitutu kwa na ibona ni bakatakila. Kwa ya ungenreba me revive takina na ndambula na mbongi kuwa. Na yote ni kazi ni loma erto kazi kina nangilo seletul. Ia matatu weekend ni kana ibola tambu e na bakana ngauna nei. Wakana ngauna nei noa. Mali bola ia me bakana singa noa. Ena bakata nga kina non lango mai na luve ni tamata. Ni samber na walu ersa kana na tamata kadava. Ka mera bakawati ka doba na singa sa bondo kina na kabo sisila kina ka data doko. The Kabatunga Tamata, and they continue to do it until the day Noah aboard the boat. Na wekake the other tunikua kami turaki na marama. And a vaka tigonga me adop saranga singo no de Cristo santanto me nabiyo kilomana. They will still continue on to do sinful things. Sabuno tigo no me baka kilani donanda rosanga bulemba go. Uno tugo erna kana kangunu gorke na ka vaka tigo ne tininga unungo. E vertico. E avasara tunga na lengalele me bakana tsunami. Me bakana bola na bola imadi uno wase rusa ngulka baka na luke rusa ngulka ndua. E na bekana dobi bura. Na lengalele. Tatarama ini walu, tatarama ini tsunami.
tatarma ni ua loka na ve ka ke de bakoya sa kili meado ia semberanga ni selesu mai na turanga sai bo ta kili tiko ninga una nesme kino chisu reda mandana body bag saran bini tunguri ko sa tu ya no mangara ya na ka sa de tinu ko na be sai burubura be kento uno to tu ki na re senga bani da bakila sar ia na lengele le busa tara burubura tiko na une sanga ilebunga sanga itoso danga kene bagarau talanga 9.1 magnitude earthquake over 280,000 era matekina na walu sa singi dagarau kati go tau i kento na kamini go John diona kalo na lambati kenta mai dona gangi sakili me there so don't be surprised a 7-day Adventist member mo kurombo yena bugni bika ene adamai na iwola tambu samatata nika nine adondina 10,000 people per day, 3.5 million per year, die of starvation. No mati ni biakana. Na kango e ava mai Amerika kawabu na visa uni Amerika. Te wana mekina na Vietnam War, na Korean War, Indo-China conflict, Iran-Iraq War, Middle East conflicts, the trouble wars in Africa. Kaya na bi kango sa haida tiko na ngaunango. Kakuango na ni kuramu ikina ni nado. Kane bola tambo kebka sa ni ndo sa rede sa ya na bi kango ndo baba do kila sa bola ko ko iyo mai be matani katuma sa bola ko non lesmai but we still need to revive engandrebi menda baka bulum taki engandrebi menda baka boi God always sends a message to prepare his people for major worldwide events which affected their eternal destiny na kalau ndo solia na tukutuku kana bole ya mos ni wasi tolu tine bitu endina na sengni bagador endo na kana turang ko choba en bo reta ka mandanga na no bosa buni veir no no daba tala ke ra profita na kalo endo wa ka tama weekend so na tutu bimbisar nimber ndo bagador endo na ka kana tarasa ra bimbi na no ndambula na tamati andua ka bo sibi na kenda itini we need to revive. Revival of true godliness among us is the most urgent of all our needs. A loving God invites men and women to be saved before the coming calamities. The besurating on a kalo and the yeti on the Bambulana tomato and Yember ni other mind, the Vika Rarawa and Burungo, Nakalo, Sabesurate to Vikenda. Men a dingitaka and Mbula can brotani, Medamati, as Noah did when he bought the ark. The Kavana Kaya or Noah. And ngau na pagaro wanda kina wanga. E rona tu ar kemi tini kina bukwanga, se tini kina Jerusalem bu. Na tini ai bota una no dindi na mbongi ni kuwa. Vesureti tingo noa. Asa reida ko choba ni sa ka lebu na ibolbala ni tamata e burubura. Iyo sa dha walenga e na vesinga kelenga na inaki kelenga kena na numa ni lomana. Every inclination of the mind inclined to do sin. Era sandita nga merda kabo na ibolbala. Ni ada tingo na vesureti. Ada tingo na kadi ni vesureti kina ve lotu. E na ngonango tamata e wele tunga. E be boka lieli ai tikunga. Until the day the water comes from heaven. Era ngai kina tamata en dina na itutungo. Ni sa viviani kina katu wanga ni sa songota na wanga na kalu ni sing tale na tolapa. Katumbo na tolapa ni sing rani do na songota. Ia kem sa songota. Sing tala ni do na tomata rauni na tolapa. Ni kuwa people refer to be swimming outside of the ark. This is the end time ark. The end time ark. Menta tobole menta bondo kina. En yeti ni ngongo. Raida mandana kaya do masotoma ke kumora. Iskil na profita na wasi tini kaona tini basa mu kali o kali msanga bule kaya. Raida un go na raka rala isotoma na tadimu. Na via lebu kay na daw mamau e na kakana. Kay na daw tiko ba riengu wale katuwa. Kay na luvele lewa. Kara da kaba na kaba sila e matangu. Na chuta e biwana numitana nga bikenda. Saba kakina ko sotoma ke kumora. Kay na be koro wole ka era ba kakina. Nira sa solira meradaba. Dawi lewa. Era sa muria na lewa tani. Nira sa wakara rota ki nira sa vundruvitiko e na buka wanga tau mundu. Era senga tini kilani na lutuki so toma ke komora indo na buka wanga libu.
Sai wareta kini buka wanga ene yoti ni ngauno go weekenda. Bata kana kalau we no au sana sene na lubudi buru tali. Kene watakil kilan ronro langi. Iya. Na buru samaru itu inde samaru itu nga na bosa ya. Samaru itu kini buka wanga. Gona kaya ga mai sotoma ke kumora. Endara ni bukan dini taka. Na matangali barongo sa tu teranga weekenda ni kuah. Nai wagarau, nai toho, vei roto na leva roto tingori. Roto na beta mani roto sa liutiku. O tinandro nangoni sa tu mai muri. Na instruction solia na kalau tu no kaya kakua ni daba. Kua ni raibuki. Na no na raibuki na bui ni waningo because of deliberate disobedience. How many times we have been deliberately disobeying God's words? Ni kabe kendra bosi ni kalau me kuni laka endangai laka banga. That is a deliberate disobedience. E bangaro na menduru masima. E kau me kenda wana numi kenda kinolu ke mona numa nawati dei. Nanoma nawati loti. O kwa sa nduru masima ina singa. But for us today, many of us na non-dambula bagayalo will become a pillar of salt. Sana tuwon do na non-dambula bagayalo. Sana senga ni na tosa dake. And Tiko, but our spiritual life is now becoming a pillar of salt. Sa tu one do tu. Ea naka ne other weekend na ito tiningono. And other whatever, baleta ninda senga ni dorwa ta semuria na bosa ni kalu. Vela na weekend na ibola tambu. Gori na ngone ala taki. Kaya choni na nona ibaba madanga usendi rawa ni na sereka. Go ko ana lami ni kalu. O ko ana kautatani nei wala ni kaiwe. Kai burura. Go chisu karisto. E ala la beti mai chisu ena ngauna ya. Ia na yeti ni ngauna go. And don me baga vo Italy na non da vei ala ti kai na kalu. E na bugu ni tutu ni mata ni anglosi. E tigo tanga na yeti ni tutu ni kalu ki ve kanta tau do sa mata. There is a message, the end time message, a gospel. There is a gospel, the everlasting God gospel, the everlasting God's end time message. Ebola enebol ni botakila. Ai botakila kay Jesu Kristo. Asulebe ko na kalo me boreta ka berno ni taltala. Nakasabole ka ni adamai. Asa talana no nanglosi. Me tukuna vechoni na nona italatala. Sa kau mai nei tutu vechisu, sa kau kiwa nanglosi. Nanglosi mangele koto som vechoni. O choni mangele bagan deotaka. Kine song lo tebitu sa tiko mai na isi amaina. Kero me veo kante kina na lesu uromai. Kena nona raiga tiko choni na koro tambu. Na Jerusalem walo malangi. Kana tigine tolo le wale bota kila wasindua. Sa kalongata ko koe sa ulika, keira sa rongoda. Na vosa ni provisa yongo kabang bauta la casa bolekina boleta ni sabole kana kena ngauna. Blessed is he the one who reads the words of these prophecies, and blessed are those who hear it and take to heart what is written in it, because the time is what? The time is near. Na dava saramanda na itutu ngan reba tinguna kalumi tukunda tawdoko bekenda. What is this everlasting gospel? Kana tigine ono, ene wonli bota kila. Wase tinga ba. Ia kawa barre da carrera dota ni talang lo sabu kana mali wa kelo malangi keve. Asa taura na tuku bina ka senga ni otirawa. Me buna taka bere sa tiu ke burura. Bere kertanga na be mata ni tu. Na be mata ngali. Dui bosa. Kere kenga na dawa. Tamata. This is a universal message. Na tutungo me romboti bura tau doko. Senga ni o Brisbane walenga. Senga ni o iro walenga na lotu kabitu lesu burwa mai. This is a universal message. E lako mai lo malangi. E lako mai buana kalau. Is a gospel to all the world. Bura kede. Na lewe bura mera rongoda na tutungo. Na lava na tutuku. Go na tutuku. O chisu a mai mate e na buku ni nonda i balada. O koen donga e senga na nona balada ka solia na mbula tamutu.
me mai ma kasule na nona bula me mai mate ena bukunda me bakana na timeline fo sa tarau ti bekenda kasa tuda ka tale mai na mate o kwel duan duanga era ni sele bekenda na bula to mutu enda ngandre batiko enda indai only him. That is the good news. Na nona ya ndon duanga na bakam bula kenda rosa botala yo ibi ke yata mai na were teni balatan sahali berau na uniform ni Korea chakana kalau sasin tu become na uniform so you are not qualified to live in here sasin don mo tu taleke kemdom do sambi tumba na bola tambi tuna asaba ka seba na tamata na kalau me na were teni ena singa e baka sabi e sengi baka talai wala nga e baka sabi saranga na ramana bune baka sabi kina balate sin kuni wana uniform dona bosa watu tobat dona kanabata alaga ne chisu ngare dir satu gelo ngare ke endona turanga tuna nongui tau nona friend ero wekile binaka nona friend nongui tau ero wala motiko ike balate sin kuni be kuna isulu ni kanabata ni bagawati do bisu na bana kele lingana do kolta itu mana mulo do tankina ka baka senguru gurumbati kila kemni turanga kena marama e kele ke do bina tuna kalau e kila wa bina tuna non dambula nandra tuna kalau misule be ke dana isulungo kaya na profita ke samba le batini o tuda ke batini ke samba le babitu o tuda ke babitu na isulu me tokar tigunga na nona ngangandre le na kalau sei ko me bangambulaiko God wants to save you na kalau bina kate bangambulaiko o koyan duanga en rauni sereki kenda mai nei besu ni non dai volvolra kene rawa en da lako durumutiko en ngaunungo whatever problems you have in your mind God is the only solution kasa kaina do melevu do rere vaka na kalau ka vaka roko bikoya we need to revive taka na nonda bula ni rere vaka na kalau me revive tanga na nonda bula mai na nonda vaka roro taka na kalau balet saya dana ngaune melewa do bororo be ko akambuli lo malangi ke buru ke no waswasa ke ne be buru ni wai what does it mean to fear God na dama ne bal no da rere bagana kulung ngora keni saw to fear God means to respect or reverence God by obeying him very simple na no da rere bagana kulung menda dokai ko ni tambu na kulung menda tale roro nga kina no bosa ka ke nga ebina kata me tukuna menda da kabawa na reverence na fear na rere bagana kulung kata na buku Solomoni na rere bagana kulung na buni daba buku toro moda na tini ni kake nga ungo modaba kamuria na nona ibunau boleta ni se kwa nga ungo na itabi ni daba every human being regardless of color or creed se lotu bambau tadaba itiukina a human being etamata gonga na kame kapu me rere wakanga na kalau kamuria na nona ibunau that's all tau ko saranga ya na kanto do menda bulakina baleta saya do nangau na medaba melewa what does it mean to give glory to him nada na bagaro roko gona kere mo bali to give glory to God means to praise him in our lifestyle o kwangas do kanas do ngonos na na kanto sa kita ka me badaba me baro ta kina na kalo we need to praise him in our lifestyle. Na non da bulan bi singa, non da bulan bi malwai. Non da lago tiu, non da bosa, non da bala, non da sulu. Na non da lifestyle ya. Na da so tinga enda da kaba. Me lo rai ni da bagaro ta tiu na daba. Na kalu. So ngona enda do na no mga me bagaro ta na kalu ni singa tamu non da mai lutu. Voni bi singa enda dui lewatunga na kamenda da kaba. Usano itaka sanu kere weekend na leoni lotu ni kuwa. If we need to revive, may revive ta isaranga ngona on the lifestyle. We need to revive our lifestyle and give glory to God every day. And another table ni kana, and another bononi da daka, and passing the bonda kina, se training the bonda kina,
Se venga na muna ndele ve maluai kina na songo se dava. Me lau rei tiko ninda dava. Ninda wanga rogo taga tiko nakalu. Menda wanga rogo taga nakalu. Ngori every lifestyle, every walk of life. Ka keve ngori me lau rei ni rokobi tiko kina na dava. Nakalu. Baleta. His judgment hour has come. Saya adana ngauna me dava. Melewa. Kaya senga tinikila, this is how we stand before God right now. Okay, then sa tuango na mata ni tigo ni vele wai ni kalau. Go na vele wai baga tole. And the kadibi tukina oira kunena dan ranibola ene bola nimbula. This is go na nomundo vele wai na tamatan do wambulai. Balata ndo sala himbula mai loma langi mendo ndo lombaki. Do sanga ibo tuloa ena bukun na ibo balda. Iongo loma langi ibo tuloa tiko ena bukumu. We iko na ibo balda dono. Judgment of the living. Go na ngauna enda sa vele wai tagi tiko kina. Kana nda uno tilka roti na tilka ba rua tolu. Nina lewa na daga kedenga na kalau. Kena kabuni kedenga sedaba. Kendona kabuni vinaka sendona kabuni da. Na temora sendra ni wili kanu na baka sama, but God can do that. Na kabuni da ba tu na baka sama. Se vinaka seda na kakea ena lewa na kalu. Na kakea ngora na lewa na kalu. Rwana tikine bitu na wasitin ka ba. Na itu kungo ko na rerwa na kalu ba roro be ko ambassador ngona melewa. E senginga remi ba solo kakana taki. Kasa kaya ko koya ena laba. Dora wa na kalau kabaro we koya. Ni saya na ngau na melewa. Dora we koya kambuli lo malangi ke burura. Ke no wasawasa ke ne burubur ni wai. Worship him who made heaven and earth. In the end time, the devil is going to force everyone to worship an image. It is not forcing us. No. He's only inviting you because he loves you. But in these times of the end, the devil will force everyone to worship an image. Nakalo nanda wembuli. Okwango nando merokobi. Okwango nando mendokai. Okwango nando mesolibu na bagaroroko. Okwana nando wembuli. Raina mandana totoka ni nono wembuli. Kaina kaimbulia. And what take la wastini ka batini bitu sabili goti. Kambulilo malangi keburura, keno wasawasa keno daba. Burubur ni wai. Nalakwa ni wase rusa ngulu tine walu kine tirikandua. Gona kai bola kina. Mona nu mana singi ni bola dengu modaba. E ona na singi onda oda kina ka kita kina modaba kenga. Iana kamitu ni singi sa singi ni bola dengu choba na mukalo. Moka ko ni kita kina ndona da ka ni sambuli no malangi ke burubura. Keina waitu keina ka kenga sa tu me kina ko choba. Na singi ni bola dengu. Na ibona nu mini bembuli. Kan tino ko boro rota kana kambuli lo malangi ke burubura ke no waswasa ke ne burubur ni wai sala ure me sana dua na singa tambu tunu bangor kalau venu nga ene do na singa tarbe ko mo na mata ni on na singa ne kabitu ni singa sa singa bo vengu choba na nom kalau. And God is inviting us into resting with him on the Sabbath. Me ranin da ba laureki na ninda rokobi koya and the doka na singa tambu and the maroro na singa tambu. The very basis of worship is the fact that God created us. Menda sa rerwa na kalo na no talero ro dua nga bua. O tisun dundo na no mbole kenda. Kemen turan kena mrama. Sa ala tigo na bero ngo malo malangi me ka sa bari takoti. Menda ro te ko ya na kalo dundo nga ena no na singatam. Wa na kabitu singa. O kenda ndambule tigo buru menda bari takati ko na kalo. O ko tigo mai lo malangi ba tu le wati ko na bukunda. Balata ni me raida tiko na no ba ro ko na buru burongo. Sa kaditu kina na kenang lo siniku. Ro dan tina walu. Asando tentang na karu na nglo samuri. Sakaya saraba. Sambale ko papiloni. Na sustainable development goals et tinikabitu.
Embeletit en beauty kumengo me muria mura todo ko. Me rani safe take na planet go. Na mura me marroi. Me kako ni rusa. Ia ne korona nglo sa kali bagatigo ni na daba. Ni na bale. Ena bale korle mo na bukun sa ba no vir ke ngana be maten tu na waini. Ni no na duru ni no na dau tangani. Babylon is a man-made system. Is a religion that is man-made. Gori sambale. Sa rusa tu Babylon na ngolongo. Kona Babylon ya sa rusa. E bakata ngaki na Babylon bogalo ne tio tinga ngolongo. Roga na wasa tinga bitu tinga tolu kele mana bakta kila. Sange kauta na logo ko ki ve kau. Ia kawara i ndona leo sabondo tiko i ndona manu kula. A sabunga na sabo sabara te kina na kalau sabi tino luna kapitini na nona leu. A sabunga sulu na lengo e sulu loka ke ne sulu kula. Kaya wa isiana profita ke ka sabaka na ka kula na nong dudaba. E mo sulu na lengo ne balbalda. Na balbalda is transgression. Ana toi ndene. Sabe yuko kana kola kena batu ndendre talanga kena matan liwa. Asa toro lingane ndona mbilo kola sa sine ena Canada. Kena dundu kali ni nonan dau tangane. Asa walai ena ndrena na yada na saba kaungo. Sa sine kila yodei. So this is Babylon no kwa sa kati kuna karu nenlosi. Kona Babylon go risambale. Na kalebu na tinandra na daba. Go ndona tinaningone. Na elewa na bosi maprumsa matatu weekend ni lotu. Yongo ndo na elewa. Endo na tina ni ngone. Era dawa na lumena. Kana wala tambara ndau tangane. Era ndau tangane ndo na tangane. Ena rambe kana ngaunango. Bali sa tikuma na LGTB. Se BT usinkila. Ia na wala tambara borita kana ndo nunga mendau tangane na elewa. O kango na tinandra kerenga na ve lotu tawzo ko ertiko burongo na tinandra ko erkega na ve lotu ya elore ne randau tangane sa kena mamale e vira na watindra elevu kemini turna kena maramo ko na system ko asa kautani mai papiloni karsa kautana tamata na be sai burubura merla imbule kina sakati kuna ngilo singo ni kwa na system ya sadaba sambale gori ko na manu e reido choni ni no la ko ni bikau na la ndambi tigo na manu kula gori ko ya na lotu o kongo na lotu ndambi tigo kina manu ya na matentu na lotu ngo era roi sulu ena kena bete kena liu ni lotu ena sulu loko kena sulu kula na waini na Satan's deception regarding the scriptures na waini ni nona bebo na lai ena bosa ni kalau na teboro na numuna nona tema ki chisu na kalau mai na uli bunua na basa ngabu lumbongia bosa tiga no koya somo tiga mo chisu gaya tuma somo chisu tuma sabolai Satani sabolai rifo ko kina bosa ni kalau ngam sa lebe tema itela kino Satan me tema chisu sa tu no ko ke baka na rige ke e sabolai ni orang la ser ngai boitiko ngai tambe ko dake na kalau na teboro manipulate kana bosa ni kalau asabolai na ndre na na saba kaungo sa sini kila yodei na dava going to na tina ni wane ore ke na luna era lewa go na tina ni lotu kwa na kawa mare tati go na singatam me bara lotu katolika taki o mura e karo sarbua o tina na ngago na gelewa be relevante go betana wilwa tike tinandra ni rawa tambo tunga na singatam ne tinandra ia kawarro de ndote ni tale na bosa mai loma langi sakaya akore muni wili kana kanda mdamu rotolu do wa tale mai wa kemu do no gutamata mando ka ko ni zala pata kaya ni kwa sabe shure ditiko ngone kawani anglosi na veroto na list ni 7 appealing angels ene bon li bota kila au sama madal tagiro to tikuna mata ni tolu o ko na kele mata ya kadi bota tikuna bogoro roko kona kene karua kadi bana mballe papireno kona kene katolu kene bana donta matara tara kene bota kila kene kawana nglosingo orto na le tolu tali orto a harvesting angels
e tiko mana tikina tinika tolu me lalo mana tikina ni ote tikina na wase tinika wani bol batakila. Come out of all my people. Running the tigana naman song living a Babylonian lifestyle. Ebe sure tigabeko, come out of it, my people. La kotani mai kinambula mga papiloni o tigo kinangori. The Bible and the Bible alone as our rule of faith. Menda labeta nga na ibola tamu. Menonda indusi. Gore katole nglosi asamuri ko ile katole nglosi asa kaina ndo melebu keba kain dona tamata sadaba. Worship. Again worship. Wana manu kena nona matkau. Karawata nona batakili kila na ndanda sa enelingana. Ena unu ko koina wani dhunri kalo ko sa sobraki ka sa ini bawai. Ena bila ni nona dhunru. Na manu lebu wango sa lebana tu hirtu sa tumudak mai gurura. Gona ka ena ave na yote tingauna. Ena la beti daga mai na singo me baroro tai ka ba sorara tai kenda. Menda dhuba ka baroro ko kina singo. Erto wana dorbo nganga erto tu dagetu. Non tu sa tarongi rene bunesa. Akango nduna kita setere ki mesa ke abeteniko. Ngerto mosan leturgo. E sena betena me keto bosa be kemni nutu ene buni kango. Kema mtanga sa silbo mbole keto no netu kolo men no manwa roda keto mbesi. They were determined. Na gamara mun erto determined kina. Erto ground tai tu ominaka. Buana kalu. Yang ngoro tu sanga ibu ni kini loman lobo. Atau beri kita lo ni tu sin kama. Jesus ati Roma loman lobo. Kartu re loman lobo tu sin re Jesus, but they experienced that they were not burning. Kina nabune kino Daniel no se tilga roni tikine ndua. En Daniel ia en ngauna koya. En ga tuwa ke ko Michael me tota kiro no tomata. Oira sakunene dana ni boletu ene bolimbola. Ena ngauna lava. Ena ngauna ado mekina na imichko. Ena ngauna sa morogi kina na singatamu. Me sa kaule na singatamu. Me sa labeti dake na Sunday worship. Nikua sa labeti dake na Sunday. First civil Sunday law solima ina tolondra wana sangabul kaba anda. Ena mosin lotu mai leo tisia. Ena wara rota ki ba leo tanga ina buko wanga. Kaina sulfure. Ena matanrang no siya usap saba. Kaya matan lami. Asa kuro na kama kumbao ni nona luma kasega ni mundu. Arsa sega ni dhengwa na singa kambongi. Kwa irsa baroro kwa kina manu kaya na nona matkau. Oira irsa baka takile kila taki. Ena iba takile kila miadana. Gori na bunua erna tinikina. Ena tibu ni mani likutu na wasi rusa lukotolu tina tinikina diwa kaya. Sa senga ni tamata na kalau se mai wasa lasu kokoya. Se na lume ni tamata me mai vevu tuni. Sa kaya li kokoya ka senga ni dakaba. Se sa wasa li kokoya ka na senga ni bagadora. Na kalau ni bagadora na wasa me bakasa andei tu kina. A wasa ausa tala na bagadora madanga na kasa talai kina. Ausa ni taka ko subiusurit kenda. Na nonda revive te kenda. Revive taka na namuwe kani na namugaro takati una kalu. Revive taka na namudawa tambuya na singatambu no marro na singatambu. Me revive taki na nonda rerawaga na kalu na besinga. Go na kami baga bui kami baga binanga taki and nonda bulunga because we never know when Christ will come. Na kanga ndondo menda kilatiko. Wa rotekiko and ngona as if Jesus comes the very next minute. Yana no woro meterra nambaki. In the future, the final issue of loyalty will be the center around worship. Ode yo waro kina. Ode yo alondina kina. Alondina buana kalo, so alondina buana tebor. There is a choice. The 7-day Sabbath or the Sunday worship. That is your choice. Na no mding na tini kina na kemu tini. Kemu ni turan kina mrama. Sunday na kautikenda kina bukoanga. Sabbath kautikenda kina bula tumundo. Nioti saratunga na kena kaiba gina tutuku tolongo raida talo choni en duana ka roda tina tinga go return harvesting angels ia kawara da karaga sandu sandambe eno eba kana lura ni tamata asandu na sala kola waturanga sa toka luna asa torlinga le duana sele takelo ngata go na sele musureisi
Asan do tani tanan lo sa la mai na vali lotu sa kanya na do mai levu ve ko sa tiko no. Wali ruma na no misel takelo ka tamsuka ni sa ega na ngauna ni tamsuki ni sa ruindreu matua na lava. Na sila ke ura. Go na harvesting of the saints. Na sila. O te sangai harvest aki na Bali. Ngona na Bali. Milu na Bali sangai lako na sila sangai lako na Waini. Kaya rei ni tamusuki na Waini and biuki na lolo bukawanga. These are the three last angels of the seven last appealing angels. Tamusuki na lama, na daw sa handre matua, na sila. Isang borega na sila bat kina Waini. Na Waini tamusuki, gawin biuki na bukawanga. Na sila maroy, kambiu kini lolo ni kalu. What is the difference between these two fruits? Dua menikah dua cereal. Alright. Usara na tu sila? Okay. E bagaimana tu meron sila? Iyo? Okay. Dia boleh. Dua taler di bawah datang sila. Kaya tiga yang bodoh bola sana bikin don sila. Okem don sembilan lagi bukan don sila. Ni bawah malam tak bikin don sila. Ya namun na tamusuki na sila kamarui. Na sila refer tu tamata. Refer kita tamata. Sila tamusuki na sila. Tamusuki na apa? Na tamata. Orang na tamata bukan apa? Bukan sila. Alright, na sila ngo. Endo na kena kau tu kondo ni lama. Endo na? Erang ke kaliti ko na laba. Na buana lalai. Ira buana lalai irrespective of the others ermi tartara. Ermi tartara. Ke orega era tuani mo natau. Iya sena. Ora sona wani dulu lalai fil tak na gap. O te sanga lalani. Sanga mo tu buana sila. Semua apa? Ilaki. That is the people of God. Do tuwe au kaya wikindu. Nabuna ngo chisu Kristo. Oya unabuni sila. Au kambi matu we chisu. Au we tartar kera nugulo milutu. Kako ni biu tena tiko wakasongo ni bata. Bertongo rivalwal ni tamata taulutu. Nibuni sila engara raki. Engara raki tunga na sila. Gada madanga ni matu engara raki tunga. Sama ni matu mesalu chungwa ngosenga itunga raki. Na sila. E bango na kan rerewa e ora tamata e ramai tamusu ke ne te tingauna. Era kami matua nei chisu ko na buna. Era nei taratara tigo ke ira ke na boni le lotu. Ka sena ni bon la ndena gap. Ni non rambola mi boterai ne vurki na tebor. Rei da Waini ko tamusu ke le kau ke na bukawanga. Na so boni Waini. Engara lage se lutsombu. Lutsombu, irrespective of the other. Gwana nanambula ora sengin daw lako bagale una songoni. Era lako tu irangara tu ngurura na nanambula tawdok. Kemuni tura kira marama ya namuna mai tamusuki na sila. Oko na mata ni harvesting angels ela ko mengo. Sila ena tamusuki ready chisu tigo wana sele takelongat. Oko na lako mai mai tamusuki na sila ena dona ngori oko. These are the harvesting angels. Era mai tamusuki tigo na sila korang duri matutu karang garatu ila ke na nonrambula. Abo asam te hirto na endorapos. O de hirto na endorapos. Hirto na kaibe. O er mai na east o na kai natu ila ke. Era na ora na tin malangi. Era ba reti ko sarre dentro de batakli lo malangi sartuna. Na mo ambula sasu dentro bonongo. Let's go. Sarla orno terrenia roti. Dentro turang, dentro tu ibu garu judike. Ha? Atu ila. Usirel mandanga senga tunikila. But this endorapos, the upward lookers, we at this time of the end should be like endorapos. Mente wala nama tu lagi. Do tarake kabangel ngele kemudo. Kaya luke. Sanitaka. Ni sana boleh kana ngau na melesmekin na turango Jesu Kristo. In the days of Noah, God invited his people to take a stand. And how many Noah?
na kalau sureti na tamata ibe mera tukina to make a stand. In the days of Daniel, God invited his people to take a stand. Ortonale tologor to tunga nasana ni kalau. And in the days of Jesus, God invited his people to take a stand. And a kaumulatai, eboreta kinoko anabosea. In the days of the early Christian, God invited his people to take a stand. Ito tarago na bayan ng waro ke, so nandito nga, rakakito nandito nga, okay, you're going to die. They made that stand for Jesus. Ersa sanitali taknon mula iya ersa naba. Ersa bole mate nga. In the last days, in our time, God invites his people to take a stand. Obviously, will you make that stand for Jesus? Will you make that stand for Jesus? Go. Who are with me and those are against me. Kaya sa ni tobat kayaw sa toibay sa totani. The tale of two cities, Jerusalem and Babylon. Iyong go din sa kila ng una. Naelewa sabsaba kay naelewa tawa sabsaba. Nabos ni kalo, bambota nabos ni kalo, tortunay tutu kay Jesu. Sanayana tradition. This is true right. That is false right. This is the seventh day Sabbath worship. That is the first day Sunday worship. God is calling you tonight to take a stand. And what stand are you going to take? Au suret kemni ni si wala ngona. Lako mai be Jesu be bobuya na numbula. Lako mai be Jesu be bobuya na numbula. God is inviting you into the heavenly Jerusalem. Do lang may biyaw ko kemdo mga doon nga sawa na katholata na dawa. Iyo ang nabaga din ni kemdo. Me bawa na numbula e na alotambu. Do kerebe choba na uda e na bula uda muri. Kao sa kare na wasi tini tini dua. Chaba tauda na uda ko choba. Na uda tombi kina do kay na tamate andua. Au sa mi taki na nambungin na indai. Kem nuturan kena marama. That you're going to make a stand for Christ. Whatever problem, whatever circumstances may come, that you are able to stand for God. Betaliang another one basi kamay. Watagir to nile tol na ipiriwea. Watagir na ngona ni Noah. Lelebu ersangay sengem turawa en matani kalu. To nile tol mai Babyloni. Ersa kaliti kumay na buoni kay Jerusalemi. Ersa dhubo tira isetereki I mesake I apeteniko. Do senglireve. Ito kating mga leton ko, naraman ni dhubo kina. E sengni kalo kango. They made their stand. I'm asking you tonight, will you make that stand for Jesus? If that is so, I request you if you could rise, let me say a word of prayer tonight. Turanga Jesu ersama rita kan nomni tamata nirsan tuda ke bukan tonton. Ena yeti ngau nungo sedaba nga naka ene atomai. Eni alvina na tamai kemai bo ya na nema mi beba kani bat ke kemuni. Be bo na nema mi roko be kemuni. Be bo na nema mi lifestyle. Be bo na nema mi rerba ke kemuni. Kem sakilati kem satu na ngau nungo na matamuni na uturara ni belewai. Sarborra na nomni tatamusuki turanga. Ni alwinaka ni buke kima mene to tingo no samas me rambor non rambulo non ni tamata sa tu zake tungo e matamuni kir talanga rambor tu mai kar sem tu mai na biu libo libo ni ka kambura ki ngo nambo ni ko ser tu mai non rabi vale se tu mai bi e rongo da be sure tingo kar dola na lo man rabi ke me samas tu mango tonga ka bande ta kana handra non ni bola ni ba ka lo ngata kana ni mem lotu nambo ngi dai waske kima mene da muni chisu na soro kai bombola amen.